Yo uyabona ke maka ilento edala ndingayifuni ifilimu. Ngoba Andithandi nyani ubukela ifilimu. Yabona xa kutyiwa efilimini ndivele ndidlampe. And ukuqaphela ukutya okutyiwa ezifilimini ayikho kutya sikutyayo thina. Batya ukutya okukodwa. amen. Yho. Uzimisele entweni embi gqithi. Yazi ndake ndathi ndibukela ifilimu ngenye imini enye intombazana yasuza phaa efilimini. Yho kakunganuki endlini. Hayibo. Savula neefestire. Qonde uyasizuzela. Yeyi-generations Ngoba basapheka kamnandi akumnandi okwakutya bakutyayo. Ubhebi nasho nayibawela laa minsi. Oh iminsi le? Cela ndithengela yona ngomso. Iminsi? Yho hayi busi iyadura iminsi. Yabo bebi ndiyakucela torho upeyile nje na. Ndipeyile kodwa iyadura iminsi. Bebi ndiyakucela tu ceza undithengele iminsi ngomso. Uyifuna nyhani le minsi? Hayibo. Okay jonga baby. Kukutheni ungasithenga isoseji apha emakuleni? Ndithe iminsi. Ilula nje lento busi. Uzawuthenga isoseji wena phaa emakuleni. Utogqiba uyisuse i-screen protect. Izawusheka iminsi ke ngoku. Screen protector. Ususe phaa kwisoseji i-screen protect izawusheka iminsi.